J'étais un chat maudit chat tout noir, noir comme la nuit, noir comme la suie, noir comme l'ennui. Alors, on m'affubla du triste nom de Méphisto. J'aurais aimé un nom plus doux, un nom de bon matou, comme ceux que l'on caresse au coin du feu le soir sur ses genoux. Et puis, un matin, je le trouvai enfin, au détour d'un massif de chèvrefeuilles et de genévriers, ce bout de paradis si longtemps désiré. Une étendue de fleurs et de verdure, loin des hommes, du tumulte et des voitures. Je fis de ce coin paisible le jardin de mon exil, pour mener une vie tranquille. Ainsi, je pus miauler, chasser et gambader en toute liberté. Je folâtrais des jours entiers, dans l'herbe parfumée des fossés et des fourrures. Je taquinais les papillons dans les talus tachetés de coquelicots. Et je fis même de délicieux festins d'un campagnol ou d'un mulot. Le sanglier se met à grogner. Il est inquiet. Ses petits sont sortis jouer. Les lapins restent cachés de peur de se faire attraper. Plus personne ne bouge dans la forêt. Seuls les ours sont rassurés. Dans cette nuit de pleine lune, leur bébé est né. Sur mon passage, les serpents sont embarrés. Ils savent que je suis plus dangereux qu'eux. Grimper aux arbres n'est pas un problème pour moi. Les grands singes me respectent. Le chant des oiseaux accompagne mes pas. À ma demande, le silence se fait. On me guette, mais on ne m'attaque pas. La jungle m'appartient. Chaque habitant de la forêt me connaît. Personne ne peut m'échapper. On m'appelle le tigre. Mary Poppins. Ce matin d'été, tout est calme à l'allée des cerisiers. On entend un petit souffle de vent et la clochette du marchand de glace ambulant. Michael et Jane courent essayer leur nouveau cerf-volant. Il s'envole du parc en virevoltant, puis disparaît dans le ciel. Mais quelle est cette forme au bout de la ficelle? C'est Mary Poppins, crient les enfants. Avez-vous été sage en mon absence? Je lis sur vos visages un soupçon d'insolence. Dès le lendemain, Mary Poppins les emmène en balade, direction Buckingham Palace. Michael tente ses plus belles grimaces devant les gardes de la reine, imperturbables. « En voilà des manières !» dit Mary Poppins d'un air sévère. La promenade continue sous la pluie. Big Ben les observe, cachés dans le ciel gris. Le temps d'apercevoir Piccadilly Circus et c'est le retour en autobus. Quelques jours plus tard, un jeudi, Mary Poppins est de sortie et les enfants sont au lit.
Jane joue avec un coquillage qu'elle presse contre son oreille. Elle entend la mer chanter, puis rugir doucement. « Prenez votre souffle et sautez !» leur crie l'océan. Un grand plongeon, et les enfants ondulent au milieu des poissons.